Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийӕ Хуриты Батрадз. 30 азы размӕ Хуссар Ирыстоны ӕрцыд республикӕйы дарддӕры хъысмӕт скъуыддзаггӕнӕг цаутӕй сӕ иу. Дыууын ӕртыккӕгӕм ноябры 1989 азы Хурыскӕсӕнырдыгӕй Цхинвалмӕ ӕрбахизӕны къорд ӕвзонг лӕппуйы сӕ къухтӕ кӕрӕдзимӕ ратгӕ ӕрлӕууыдысты мингай гуырдзиаг неформалты раз. Уӕдмӕ сӕм ӕххуысмӕ тындзыдтой Ирыстоны алы къуымты цӕрджытӕ дӕр. Дыууын ӕртыккӕгӕм ноябрь 1989 азы Гуырдзыстоны милицистӕй сӕ неформалтӕ сабыр митинджы хуызы куы ӕрбацыдысты ӕмӕ куы хъавыдысты горӕт Цхинвал бацахсын, уӕд мӕнӕ ацы ран сӕ разы ӕрлӕууыдысты ирон хъӕбатыр фӕсивӕд. Кӕрӕдзи къухтыл хӕцгӕйӕ удыгас рӕхысау уыдон рыхгӕдтой знагы фӕндаг ӕмӕ сӕ нӕ бауагътой горӕт Цхинвалмӕ. Кӕд адӕй нырмӕ рацыд 30 азы, уӕддӕр махӕй ничи ферох ӕмӕ ницы ферох. Иуӕрдыгӕй ацы бон ис схонӕн нӕ тохы райдианы бон, иннӕрдыгӕй та мах фидарӕй зонӕм ирон адӕмы скуынӕг кӕныны фӕдыл Гуырдзыстон йӕ къахдзӕфтӕ раджы кӕй райдыдта. Ӕрмӕст ӕхсӕнгарзы фӕрцы нӕ, фӕлӕ ма бирӕ ӕндӕр мадзӕлтты фӕрцы. Ирон ӕвзаг ӕмӕ ирон зонад дӕлдзиныг кодтой, цалдӕр хатты нын баивтой нӕ дамгъӕуат, тыххӕй нын хъардтой се взаг ӕмӕ сӕ ӕгъдӕуттӕ. Куынӕг нын кодтой нӕ интеллигенцийы хуыздӕр минӕвӕртты, алы ӕгъдауӕй дӕр архайдтой ирон этнос ӕмӕ ирондзинад скуынӕг кӕныныл, фӕлӕ 1980 фарастӕм азы дыууын ӕртыккӕгӕм ноябры уыдон равзӕрстой ӕндӕр, уӕззаудӕр тугкалдмӕ нӕ чи ркодта, ахӕм фӕндаг. Стыр ныфс сӕ бацыд тохы фӕрцы ирон зӕххыл сӕ къахы фӕдтӕ кӕй ныууадздзысты, фӕлӕ ирон уӕхск цагъайраджы къӕлӕт йӕ сӕрмӕ никуы хаста ӕмӕ сӕ разы ӕрлӕууыдысты нӕ сагсур фӕсивӕд горӕтмӕ ӕрбахизӕны. Раджы къухтыл ныххӕцыдыстӕм. Фыццаг ряд оххӕссыди кӕронмӕ, дыккаг ряд энджи сылгоймӕгтӕ уыди, уый дон дӕр хуы нӕ нымадтам, фӕлӕ фыццаг ряд, дыккаг ряд ӕмӕ ӕртыккаг ряд уже нал сфаг, ӕртыккаг ряд нал ӕххӕссыдысты кӕронмӕ. Ӕмӕ уыдон тыхтӕ пырхгондӕй лӕудысты. Куы рыввахс сты уже кафтагуджӕгтӕ ну ныхосмӕ, фыццаг ряды размӕ та лӕууыдысты мӕгуыр хубулвале мӕрдты рухсагӕд ноджыдӕр ма зӕгъын, мӕ йӕ каис дыууӕ лӕууыдысты мӕ ныхас кодтой, уыдон семӕ уӕд сӕ первый секретарь Гумборидзе уыди, о, семӕ мождӕр генерал уыдис, мӕ уыдонимӕ Натадзе, Натадзе, мӕ уыдонимӕ ныхас кодта, Гумборидзе ма йын афтӕ дӕр бакодта, мидӕмӕ пропусти, пропусти брат мӕн, мӕгуыр Хуыбылты Валерий афтӕ бакодта, если ты мне брат, то становись рядом со мной. Диссагӕн зӕгъинаг куыд нӕ уыд, горӕтыл фӕдисхъӕр куы айхъуыст, зӕгъгӕ, Гуырдзыстоны рдыгӕй ӕрбацӕуы сӕдӕгай хӕдтулгӕтӕ гӕрзифтонг адӕмӕй йемыдзагӕй, уӕд ирон адӕмӕй фесӕфт тасы ӕнкъарӕн, сӕ удтӕ ӕмбӕхсыны бӕсты агуылф кодтой Тъекъырбахизӕнмӕ. Уӕд сӕххӕст нӕ номдзыд ӕмзӕххон Хетӕгкаты Къостайы сидт, Цӕйут ӕфсымӕртау, раттӕм нӕ къухтӕ, абон кӕрӕдзимӕ Иры лӕппутӕ. Хуссар Ирыстоны хъӕбатыр фӕсивӕдӕй уым чи фӕцис, уыдон кӕрӕдзийыл къухтыл хӕцгӕйӕ сӕ риутӕй бамбӕрзтой Цхинвалмӕ фӕндаг. Уӕдмӕ хӕстхъом фӕсивӕд нӕ, фӕлӕ сылгоймӕгтӕ, сывӕллӕттӕ ӕмӕ зӕрӕдтӕ дӕр тындзыдтой знаджы ныхмӕ. Знаг нӕ фендзӕн Ирыстон, кӕнӕ сӕрибар, кӕнӕ мӕлӕт. Фӕстӕмӕ иу къахдзӕф дӕр нӕ. Сӕ нӕмттӕ сын иуыл нӕ дзурдзыстӕм. Ӕцӕг уым чи уыд, уыдон сӕ кӕрӕдзи хуыздӕр зонынц. Стыр хъыгагӕн, ныртӕккӕ бирӕтӕ ивынц историон цаутӕ ӕмӕ сӕхи стаугӕ бахастой сӕ нӕмттӕ уыцы лӕппуты номхыгъдмӕ, кӕд ӕмӕ уым нӕ уыдысты, уӕддӕр. Уыдӕтты кой нӕ кӕндзыстӕм махӕн абон у лӕгдзинад ӕмӕ хъаруйы бон, ӕмӕ историйӕ ӕндӕрырдӕм фыссын ӕмӕ йыл цъыф бакалыны бар та мах никӕмӕн ратдзыстӕм. Бирӕ дзурӕн ис уыцы бонӕй абоны онг нын Гуырдзыстон цы фыдмитӕ фӕкодта, уыдӕттыл, фӕлӕ сӕйрагдӕр банысан кӕнын хъӕуы уый, ӕмӕ абон нӕ къухы кӕй бафтыд хӕдбардзинады тырыса ӕмӕ дунейы кӕй фӕзынд хӕдбар паддзахад. Цард цӕуы фарн йемӕ хӕссы, фӕлӕ 89 азы дыууын ӕртыккӕгӕм ноябрь махӕн равдыста райгуырӕн бӕсты сӕрвӕлтау ирон фӕсивӕд фӕстӕ кӕй никуы фӕлӕудзысты. Уыдон мады ӕхсыры цъырттимӕ бауарзынц сӕ раттӕг Ирыстонӕн йӕ айнӕг къӕдзӕхтӕ, йӕ рӕсугъд суадӕттӕ ӕмӕ фыццаг къахдзӕфтӕ цы зӕххыл акӕнынц, уый дӕр. Джиоты Оксана, Устаты Зауыр, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон». 30 азы размӕ ӕрцӕугӕ цаутӕ мысынц республикӕйы цӕрджытӕ. Хъӕбатырдзинад ӕмӕ адӕмы иудзинады боны цытӕн мадзал уагъд ӕрцыд Цхинвалмӕ ӕрбахизӕны ирон фӕсивӕд гуырдзиаг къалонӕй кӕм ӕрурӕдтой, уым. 1989 азы горӕт Цхинвалы ӕрбацӕуӕны сӕр иумбӕрц цы фӕсивӕд ӕрлӕууыдысты кӕрӕдзи къухтыл хӕцгӕйӕ, уыцы бынат цӕргӕбонтӕм дӕр бацыд нӕ адӕмы историмӕ. Ацы бынат ӕнустӕм баззад хъайтардзинадимӕ баст. Абон та йӕм ӕрӕмбырд сты нӕ республикӕйы цӕрджытӕй бирӕтӕ. Цыртыл дидинтӕ ӕмӕ веноктӕ сӕвӕрдта хицауады сӕрдар Пухаты Эрик, парламенты сӕрдар Тадтаты Алан, республикӕйы раздӕры президент Тыбылты Леонид, стӕй ма бирӕ ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр ведомствӕтӕ ӕмӕ структурӕты кусджытӕ. Иудзырдӕй, абон нӕ адӕм радон хатт равдыстой нӕ хъайтартӕ махӕй рох. рох кӕй не сты, адӕмӕй бирӕтӕ не мбӕхстой сӕ цӕстысыгтӕ дӕр. Кӕд дыууын ӕртыккӕгӕм ноябры 89-ӕм азы ацыран лӕгмӕрдтӕ не рцыд, уӕддӕр нӕ адӕмы хӕдбардзинады сӕрыл уым цы хъайтартӕ лӕуд, уыдонӕй бирӕтӕ абон нӕ фарсмӕ нал сты. Абоны бон махӕн у хъайтардзинады ӕмӕ лӕгдзинады бон, банысан кодта парламенты сӕрдар Тадтаты Алан. Hausa лӕппуты фӕстӕ Дасирыстус сыстадис ӕмӕ йӕ сӕрибардзинад бахъахъхъӕдта ӕмӕ абон стӕм хӕдбар, сӕрибар паддзахад. Нӕ сӕрд аразӕм ирон адӕмы фӕнд афтӕ, ӕмӕ нын ис сомбон. Мӕн стыр ныфс и, мӕн ис рӕсугъд сомбон. Мӕ хаусы рӕсугъд сомбон райдыдта 30 азы размӕ мӕнӕ хасы бонтӕ, хасы бынатӕй. Уыцы бон мах фӕуӕлахиз стӕм. Уыцы бонӕй фӕстӕмӕ махӕй зыдтам фидар, хотыхджын кӕй стӕм ӕмӕ знагы ныхмӕ алхатт дӕр кӕй фӕлӕуджыстӕм, афтӕ куыд лӕууыдысты махӕн нӕ рагфыдӕлтӕ. Фӕнды мӕ Ирыстонӕн зӕгъон размӕ ссад. Адӕм сӕ кӕрӕдзи уарзой. Адӕм сӕ кӕрӕдзи уарзой, ӕмӕ алчидӕр йӕ бынаты, йӕ хъуыддаг хорз кӕй аразӕд, уымӕн ӕмӕ мах ацы лӕппуты раз стӕм хӕсджын. Чи зоны, уыцы Джиуӕргуыбайы уазал бон Гуырдзыстоны неформалты ныхмӕ куы нӕ ӕрлӕууыдаиккой нӕ сагсур фӕсивӕд, нӕ адӕмы ахӕм ныфсхаст ӕмӕ лӕгдзинады къахдзӕф куы нӕ равдыстаиккой, знагӕн куы нӕ бамбарын кодтаиккой, чи ӕмӕ цавӕр у ирон туг ӕмӕ хъару, уӕд абон кӕм уаиккам ӕмӕ нын нӕ зӕххӕй чи хынджылӕг кӕнид. Бирӕ фыдӕбӕттӕ нын бавзарын кодтой нӕ фыдбойнаг хуссайраг сыхӕгтӕ, фӕлӕ быхсӕм ӕмӕ цӕнгӕтау лӕууыдыстӕм сӕ ныхмӕ. 2000 азы знаг сӕрсӕттӕн цӕф фӕцис ӕмӕ райстам хӕдбардзинад. Ӕмбисонд афтӕ у, йӕ истори цы адӕм рох кӕны, уыдонӕн фидӕн дӕр нӕй. Мах хъуамӕ зонӕм ӕмӕ аргъ кӕнӕм абоны боны хуызӕн бонтӕн. Зонӕм нӕ зынгхуыст ӕмӕ сӕрӕгас хъайтарты нӕмттӕ ӕмӕ сын дзурӕм бузныг. Джиоты Оксана, Устаты Зауыр, телекомпани Ир, информацион рауагъд абон. Хъӕбатырдзинад ӕмӕ адӕмы иудзинады боны цытӕн президент Бибылты Анатолийы номыл арфӕтыл ӕрӕрвыста Донецкы Адӕмон Республикӕйы сӕргълӕууӕг Денис Пушилин. Теледзырда. Дӕуӕн ӕртыккӕгӕм ноябрь у Хуссар Ирыстоны сӕйрагдӕр мысӕн бонтӕй сӕ иу. Уый историмӕ бацыд куыд нӕ паддзахады хъайтардзинады райдиан. Уӕд Хуссар Ирыстойнӕгтӕ сарӕзтой хъысмӕт скъуыддзаггӕнӕг къахдзӕф ӕмӕ гуырдзиаг националистты нӕ бауагътой Цхинвалмӕ. Ӕфсымӕрон адӕмӕн мӕ зӕрдӕ зӕгъы хъӕбатырдзинад, быхсынад ӕмӕ уӕ паддзахады размӕцыд. Хъӕбатырдзинад ӕмӕ адӕмы иудзинады боны цытӕн ма республикӕйы цӕрджытӕн раарфӕ кодта парламенты сӕрдар Тадтаты Алан. 30 азы размӕ ӕрцӕугӕ цаутӕ никуы ферох уыдзысты ирон адӕмӕй. Бирӕтӕ уыцы хабӕрттӕ хъуыды кӕнынц тынг хорз. Нӕй сын къорд азылд горӕты уынгтыл ӕмӕ ӕрфарста цӕрджыты, уыцы бонты цаутӕ куыд хъуыды кӕнынц, уый тыххӕй. Озол бон уыдис, бӕстӕ Сымоны талынги, хафтӕ зӕрдӕ, Сымомӕ нӕ хатыдис дӕр ӕвзӕрдзинадмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕны. Сырдӕм лыгъдысты молодойтӕ, нӕлгоймӕгтӕ, вернее. Мы уже все были в автошидар состоянии, тревожный состоянии, удел команда. Мы я уже базыдтам шидар ӕвзӕр хабар у. Иуылдӕр джы ахӕм нӕ стойӕн, йе ферох кӕнӕм. Ну, конечно, чидӕр джы особо дӕр равдыста сӕхи, фӕлӕ иуылдӕр мӕнмӕ гӕсгӕ геройтӕ уыдысты. Хӕссы момент даже сылгоймӕгтӕ дӕр. Хсӕвыдтаты куыд баззадыстӕм, тъайгӕ паркы суртеттимӕ. Куыд ӕнхъӕлмӕ чиджы лӕппу уыди, кӕмӕн джы ӕфсымӕр уыди. Дӕ къухы уыди арматурӕтӕ. Арматурӕтӕ хӕцыдыстӕм, марш кодтам ӕмӕ лӕууыдыстӕм. Суды фӕндаг ссурны? Суды фӕндаг хорз састы лӕппутӕ уым. Мамаджы бирӕ адӕм джы уыди? Бирӕ адӕм джы уыди. Валия гуырдзиӕгтӕ та кодтой къулты лӕппутӕ мидӕгӕй нӕ уагътой. Мӕ куыд хъуыды кӕнут, ӕусы бон ирон адӕм лӕгдзинад равдыстой? Уӕдӕ цы кодтой? Хъайтардзинад. Хъайтардзинад. Конечно, неприятность, потому что мы всегда вроде нормально жили, и тут такое. На площади вот столько людей с этими, как они защитные, ӕмӕ гуырдзиӕгтӕ та ӕрцыдысты Чехаеви, в общем, с этой стороны, со своими шляпами, с букетами. Ӕмӕ вот, когда мы видели, что тут творится, то это было неприятно. Уже наша Паника была в милиция. городе? Конечно, очень много людей было на площади тогда. Как они возмущались, эти грузины, когда их милиция не пускала. Не пускала, все. Вот тогда уже человек, конечно, подумал. Наши парни так защитили город, не впустили их. Конечно, это мужество с их стороны. Хъӕбатырдзинад ӕмӕ адӕмы иудзинады бон нысан кӕнынц республикӕйы районты. Цытджын мадзал уагъд ӕрцыд Ленингоры дӕр. Уыдон дӕр ӕрымысыдысты уыцы цауты. Мадзал бацӕттӕ кодтой районы историон музейы кӕрты районы спорт ӕмӕ культурӕйы хайадтӕ бацархайдтой, цӕмӕй та радон хатт ӕрӕмысӕн дыууын ӕртыккӕгӕм ноябры ӕрцӕугӕ цаутӕ, ирон адӕмы хъӕбатырдзинад ӕмӕ иудзинад равдисын нӕ адӕмы сӕрибардзинады сӕраппонд. Абон мах ӕртымбыл стӕм ам, цӕмӕй банысан кӕнӕм ирон адӕмы хъӕбатырдзинад ӕмӕ иудзинады бӕрӕгбон. Хуссар Ирыстоны фӕсивӕд кӕцы ӕртымбыл сты Згъудеры ӕрсӕвӕны, кӕрӕдзимӕ сӕ къухтӕ радтой ӕмӕ не рбауагътой знагы мидӕмӕ. Мӕ абоны бон мах ам фӕндыди уыцы мадзал ауадзын, цӕмӕй йӕ ныры районы фӕсивӕд дӕр зоной, абон цы бӕрӕгбон у, Ирыстоны хъайтартӕ цы хъайтардзинад равдыстой, ӕви тыххӕй. Битарты Бесарион куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ фыццаг рады дӕр фӕндыд нӕ фыдӕлты ӕгъдӕуттӕ равдисын. Знаг-иу сӕм куы рбацӕйввахс кодта, уӕд-иу фехъусын кодтой хӕстон гӕнӕхтӕй. Арт-иу скодтой гӕнахы сӕр ӕмӕ абон ахӕм ныффенӕн уыд мадзалы дӕр. Ирон адӕми фӕдисхъӕр куы фехъуыстой, уӕд уыдысты ӕмвӕд ӕмӕ ӕмзонд. Афтӕ уыд 30 азы размӕ дӕр дыууын ӕртыккӕгӕм ноябры хурскӕсӕнырдыгӕй горӕтмӕ гуырдзиаг экстремисттӕ куы рбацӕйцыдысты, уӕд дӕр. Цас ӕвирхъау федтам. Ӕмӕ хӕуцы диссӕгтӕ, цӕмӕй махӕй рох ма уой, цӕмӕй сӕ зӕрдыл дарой ӕмӕ зоной, ӕмӕ цыфӕнды рӕстӕджы дӕр цӕттӕ уой, мӕнӕ ацы бон Цхинвалы бацӕуӕны чи лӕууыди, уыдон ӕмӕ гуырдзиаг агрессорты мидӕмӕ чи нӕ уагъта, ӕмӕ уыдон ӕхсардзинад ӕмӕ хъӕбатырдзинад уа нӕ кӕстӕр фӕлтӕрмӕ, ӕуыл сӕ хъӕуы ахуыр кӕнын. Ирыстоны зын рӕстӕджытӕ се мдзӕвгӕты равдыстой фысджытӕ дӕр, ахуыр сӕ кӕнынц фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ ӕмӕ рӕзгӕ фӕлтӕр зоны, цавӕр зындзинӕдтӕ бавзӕрста Ирыстон. Ариаг туг нӕ дадзинтӕм нызмӕлы, Нӕ бӕллиц у сӕрибарӕй цӕрын, Мах удгасӕй нӕ баныгӕндзӕн ничи, Ирон лӕг зоны кадимӕ мӕлын. Мадзалы хайад цы фӕсивӕд райста, уыдон скад кодтой 30 азы размӕ уыцы бон знаджы раз чи рлӕууыд ӕмӕ сын сӕ фӕндаг чи рӕхгӕдта, уыцы хъӕбатыртӕн. Кокойты Анжела, Коцты Аида, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Народон фембӕлдмӕ эфиры.